بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد بتشجت عقيدة درسهم الإمام الطحاوي رحمه الله ди фӏэщхъуныгъэм теухуауэ أهل السنة والجماعة суннэм тетым, жэмаатым хэтым я гупсысэкӏэ, я ӏуэху бгъэдыхьэкӏэ, абы ехьэлӏауэ тхылъ итхам декӏыуэра иужьу зи гугъу тщӏахэр сахьабэхэм яужькӏэ нэхъ пщӏэ яхуэфащэу дэ мы ӏумэтым диӏэр щӏэныгъэлӏхэра. Абы ипкъ иткӏэ дяпэ ита щӏэныгъэлӏхэр, абыхэм яужькӏи къэкӏуахэр, ар хьэдис щӏэныгъэлӏу ирехъу, ар фикъх щӏэныгъэлӏу ирехъу, фӏыкӏэ фӏэкӏа я цӏэр нэгъуэщӏкӏэ къыхэдгъэщыр. ӏейкӏэ ахэм я цӏэр жызыӏэр ар гъуэгу захуэм темыту аращ. Ауэ дызэритыр зэ къеджэжыт. وعلماء السلف من السابقين ومن بعدهم من التابعين أهل الخير والأثر وأهل الفقه والنظر لا يذكر لا يذكرون إلا بالجميل ومن ذكرهم بسوء فهو على غير السبيل. Щӏэныгъэлӏхэм адэхэу япэ ищахэри абыхэм яужькӏэ хъейрымрэ хьэдисымрэ епхауэ, фикъхымрэ гупсысэмрэ тещӏыхьауэ псэуахэми фӏыкӏэ фӏэкӏа я цӏэр къахэдгъэщкъым. ӏейкӏэ абыхэм я цӏэр къыхэзыгъэщри муслъымэн гъуэгум теткъым. Мис ар зэхэтха дэрс кӏуам тӏэкӏуи зэпкърытха иджыри зыгуэр къэнащи, нобэ абы и гугъу тщӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. А жытӏахэм щыщ зыгуэри къытригъэзэжыну къыщӏэкӏын псынщӏэу дыблэкӏыжынщи, щӏэныгъэлӏхэм апхуэдиз пщӏэ щӏаӏэр дауикӏи лейуэ утемыпсэлъыхьу гурыӏуэгъуэ. Щӏэныгъэлӏхэра диныр къыдгурызыгъаӏуэри, гъуазэу ди япэ итыр икӏи Аллаху Тэхьэлам и дей къикӏа псалъэр тхузэпкърызыхыр Ахэр, ахэр ди япэ имытмэ, ди япэ итынур ӏэмал имыӏэу зыгуэр япэ итын хуей, е щӏэныгъэлӏ уи япэ итын, е щӏэныгъэншэ уи япэм итын, нэгъуэщӏ щыӏэкъым зырикӏи. Цӏыхур ауэдэу щытщ. Щӏэныгъэлӏхэра бегъымбархэм я щӏэиныр къызыхуэнахэр. Бегъымбархэм мылъку къызэранэкӏакъым, атӏэ къызэранэкӏар мылъку Щӏэныгъэщи, щӏэныгъэр зезыхьэ ахэм бегъымбархэм я щӏэиныр зэрахьэу ара. Мис абы ипкъ иткӏэ нэгъуэщӏхэри хэтыжу щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ лей яӏэ. Ауэ ар къызыгурымыӏуэ е къыгурыӏуэми, абы тетыну хуэмей. Щхьэзыфӏэфӏыныгъэм ихь щӏэныгъэншагъэ къызытекӏуэ апхуэдэ цӏыхухэр сыт щыгъуи щыӏэ. Япэм щыӏэу щыта, япэм щыщыӏэкӏэ нобэ къелыхэнукъым цӏыхухэр абы. Щӏэныгъэлӏхэм хуэмыфащэ езыпэс, щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ яхуэфащэр яхуэзымыщӏ. Езыр зы гупым епхауэ щытмэ, нэгъуэщӏ гупым хуэпсалъэ, нэгъуэщӏ гупым я пщӏэ хэзытыну зи ужь ит, яужь ит цӏыху сыт щыгъуи щыӏэ. Дэ ди диным щӏэныгъэ, динкӏэ щӏэныгъэ диӏэр тӏууэ щӏэныгъэлӏхэр щхьэщыкӏа абы теухуауэ. Зы гупыр хьэдис лъэныкъуэр къащта, адрей гупым фикъх лъэныкъуэр къащта. Хьэдисыр къэзыщтам фикъхыр, фикъх ябгъэдэмылъу ара, хьэдис фикъхыр къэзыщтам хьэдис ябгъэдэмылъу ара, ауэ зым нэхъыбэр хэлъти, ар фикъхым нэхъ тетщ, мыдрейм нэхъыбэр хэлъти, мыдрей хьэдисым тетщ жаӏэ. Мырауэ зым утету адрей пхэмылъу хъунукъым ар. Тӏури зэпыщӏэжа. Хьэдисыр и лъабжьэ фикъхыр къытетщ. Хьэдисым зыгуэр къызэрыхахыр фикъхкӏэ. Къызыхэпхынур хьэдис къызэрыхэпхынур фикъхкӏэ. Ара имам Шафии щӏыжиӏэу щытар имам Ахьмэд зыхуигъазэти, фэ хущхъуэ, мис модэ хущхъуэм уефэн хуей, модэм къыхэхын хуей жызыӏэр, а хущхъуэр зиӏысыр, езы хущхъуэр къыджезыӏэр фэра, дэ адэкӏэ цӏыхухэр дэ ар къызэрыгъэсэбэпын хуейр зи лэжьыгъэр дэращ жиӏэт. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, хущхъуэ щащэ, аптекэ. Хущхъуэ щӏэлъщ. Ауэ хущхъуэм и къэгъэсэбэпыкӏэр хэт зыщӏэр? Дохутыр еджахэра. Ауэдэ дыдэу щытщ а хьэдисыр къащти, ар а хущхъуэра? Фикъхыр сыт? Фикъхыр дохутырра, фэкъих жыхуаӏэр дохутырра. Мис ауэдэу айтӏур зыпыщӏа, айтӏур зыщхьэщыпхкӏа, щхьэщыпхыну. Ауэ зыгуэр зыджам, езым иджам хуэдэ щымыӏэу къыщохъу дэ. Дэра еджар фэ фэ сытым фыщыщ, сытым фыриӏис жаӏэу. Ауэ ар къызыбгъэдэкӏыр дауикӏи емыджара. Еджауэ щытмикӏи и щӏэныгъэм ӏэдэбагъ, гъэсэныгъэ имыгъусэу щытра. Мис ауэдэу хьэдис щӏэныгъэлӏхэми зыгуэрхэр къахэкӏа, фикъ щӏэныгъэлӏхэми зыгуэрхэр къахэкӏа, зыр адрейм хуэмыфащэ гуэр ирипэсу. Ара мыбдеж ат-Тӏэхьауи рахьимэхуллахь щӏыжиӏэр хьэдис щӏэныгъэлӏуи щрырет, фикъ щӏэныгъэлӏуи щрырет, фӏыкӏэ фӏэкӏа я цӏэр жытӏэкъым. Нэгъуэщӏу ӏуэхум бгъэдыхьэр ар гъуэгу захуэм темыту аращ жерикӏи. Фи хуабагъ щӏыӏагъкӏэ дауэ щыт фи ӏуэхур? А? Хуабэӏуэ щӏыӏэм хьэкӏуи. Адэкӏэ, щӏэныгъэлӏхэм пщӏэ яхуэтщӏу щытмэ, ар япэ дыдэ къызыхэтхыр Аллаху Тэхьэлэм дедаӏуэу, абы и псалъэм и унафэм дытету ара. Дэ тхуэдэ муслъымэн къызэрыгуэкӏхэм пщӏэ яхуэтщӏын хуейуэ, лейкӏэ я цӏэр, я зэран къызыхэкӏын гуэркӏэ я цӏэр къыхэдгъэщ мыхъуну щытмэ, щӏэныгъэлӏхэр абы япэ итыжщ абы теухуауэ дызыхуэсакъыжыну. Етӏуанэрауэ, щӏэныгъэлӏхэм я щӏэныгъэм дыхуэпсалъэмэ е щӏэныгъэлӏым дыхуэпсалъэмэ, и щӏэныгъэми дыхуэпсалъэурэ цӏыху къызэрыгуэкӏым щӏэныгъэлӏымрэ е цӏыхумрэ абы зэрихьэ щӏэныгъэмрэ зыщхьэщихыфым. Атӏэ щӏэныгъэлӏым зыгуэр и лажьэу къыщыхъуу щытмэ, абы бгъэдэлъ щӏэныгъэми зыгуэр и лажьэу къыщохъу. Мис абы ипкъ иткӏэ егъэлеяуэ дызыхуэсакъыжын хуей зыгуэрым и цӏэр ӏейкӏэ къыщыхэдгъэщкӏэ, абы и гъусэу а щӏэныгъэ зэрихьэри зэредгъэхьыр абы. А щӏэныгъэлӏым и цӏэр ӏейкӏэ къыхэдгъэщу щытмэ, езы диныр мыкӏуэтэну, езы диныр хаутэну, мис абы щхьэусыгъуэ дыхуэхъуу ара. Адэкӏэ, щӏэныгъэлӏыр щӏэныгъэлӏ хъун щхьэкӏэ щыуагъэ зыри къыбгъэдэмыкӏыу щытын хуейкъым, жытӏа. Щыуагъэ къызыбгъэдэмыкӏа щӏэныгъэлӏ зыри щыӏэхэ. Уеблэмэ, щӏэныгъэлӏыр, щӏэныгъэлӏ зыщӏыжыр щыуагъэ къызэрыбгъэдэкӏыра. Аращи, ущыуэмэ щӏэныгъэлӏ ухъуну ара. Ара абы къикӏыр? Зыгуэр тхылъхэр зэхэтхъуауэ и хъуреягъым зыуи зэмыгъэзэхуауэ тхылъхэм яхэсу зыгуэр щӏыхьати, моду тӏэкӏу зэбгъэзахуэ хъунутэкъым тхылъыр, моду уахэмысу щыжиӏэм щӏэныгъэлӏхэр моду щыӏэ зэрыщысыр. Модрейри бзэкӏэ гуэрт щӏыхьари, а щӏэныгъэлӏхэм ятеухуауэ зыра хъун узэхэпха нэгъуэщӏ зыри пхэлъым. А щыуагъэ бгъэдэлъмэ, щӏэныгъэ убгъэдэлъура. Ауэ пэжым, пэжищэ цӏыхум жиӏэу щытмэ, зы щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏынкӏэ хъун, щыуагъитӏ къыбгъэдэкӏынкӏэ хъун, ар модрейм хогъуэщэжри йожьэж. Ара щӏыжаӏэр цӏыху ирикъуа зыхужаӏэр щыуагъэ зыбгъэдэмылъыраӏым, атӏэ зи щыуагъэр къыпхуэбжынуращ жаӏэ. Зы, тӏу жыпӏэурэ пхуэбжынура. Ауэдэ цӏыхур цӏыху ирикъуауэра. Ауэ иримыкъуа уи ӏэпэ ирикъунукъым убжын щхьэкӏэ. Уи ӏэпхъуамбэхэр ирикъуну. Зы щӏэныгъэлӏ еупщӏахэр. Щӏэныгъэлӏхэр хьэ щыуэрэ, щыуагъэ къабгъэдэкӏэ, жари. И жэуапыр ар къыхэдгъэща, щӏэныгъэлӏхэр бегъымбархэм хыумыгъэзэрыхьын папщӏэ, жиӏа. Бегъымбарыратэкъым къехьэкӏ-нехьэкӏ хэмылъу зэдэӏуэн хуейр. Сыт теухуауэ икӏи? Адрейхэр а бегъымбарым и псалъэм зэрытехуэм теухуауэ уедэӏуэнура? Техуэмэ уедэӏуэну, темыхуэмэ уедэӏуэну. Мис абы щхьэкӏэ ауэдэ теувапӏэм, лъагапӏэм зэрынэмысыр къыхигъэщу Аллаху Тэхьэлам щегъауэ. Икӏи щӏэныгъэлӏ жытӏэмэ дэ япэ дыдэ къыдгурыӏуэхэм ящыщщ имамиплӏыр. Абу Хьэнифэ, Малик, Шафии, Ахьмэд. Зы упщӏэм теухуауэ дэтхэнэ зыми еплъыкӏэ зырыз иӏэу урохьэлӏэ. Зы упщӏэм теухуауэ плӏыми жаӏар пэжу щытынкӏэ хъуну? Хьэмэ пэжыр зы? А? Мыр чылъымпӏэ е чылъымпӏэ, ара? Зы упщӏэм теухуауэ еплъыкӏиплӏ яӏэнкӏэ мэхъу. Абы къикӏыр сыт? Абы къикӏыр абыхэм ящыщ зы щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏауэра, ара? Щыуагъэ гуэр къыбгъэдэкӏауэра? Аращи, щыуагъэ зыбгъэдэмылъ зыри щыӏэкъым, ауэдэу имамышхуэ пэтрэ. Цӏыхур щӏэныгъэшхуэ зыбгъэдэлъыр, зыгуэр щыжиӏэкӏэ, зыгуэр щитхкӏэ, щӏэныгъэр куу, куэд мэхъу и упщӏэхэр. Ауэдиз упщӏэм псоми зэхуэдэу бгъэдыхьэфкъым щӏэныгъэлӏ. Зым зэман нэхъ хуиӏэщи, нэхъ йогупсыс, и къарур ирехьэлӏэри, нэгъэсауэ жэуапыр къетыр. Адрейм нэхъ зэман кӏэщӏ щрегъэхь. Е ешауэ, е нэгъуэщӏу йохьэлӏэри, мыращ абы и жэуапыр, мыращ иретхри йожьэж. Цӏыхур цӏыху, цӏыхум къытокӏуэ езым Аллахь Тэхьэлам кърита къарум теухуауэ ӏэджэ къытокӏуэ. Мис абы теухуауэ къохъу, мис апхуэдэ щыуагъэри нэгъуэщӏри зэщ е нэхъыфӏым нэхъ пэжыжьэ зыхужаӏэм хуэдэу мис апхуэдэ гуэр куэд къохъу. Ауэ щыуагъэ къыбгъэдэкӏа жыпӏэу щӏэныгъэлӏым уемыдэӏуэжыну, щӏэныгъэлӏым пщӏэ хуомыщӏыжыну ауэдэу щыткъым. Ауэдэу дыбгъэдыхьу щытмэ, щӏэныгъэлӏ димыӏэжура, зыми демыдэӏуэжыну ара. Мис абы нэхъ хэхауэ тӏэкӏу дытепсэлъыхьа щӏэныгъэлӏым щыуагъэ къыщыбгъэдэкӏым и дей цӏыхухэр гупитӏ щы мэхъу. Зы гупыр езым пщӏэ зыхуищӏ щӏэныгъэлӏым щыуагъэ къыбгъэдэкӏауэ щытмэ, хьэуэ, ар щыуаӏым, уэ ар щыуауэ къыпщыхъуауэра? Уеблэмэ ар щыуэ, уэра щыуэр. Жиӏэу, сыт и лъэныкъуэкӏи уеблэмэ и щыуагъэри пэжу, и гуэныхьри псапэу, мис ауэдэу бгъэдыхьэну хуей. Пщӏэ езым хуещӏ а щӏэныгъэлӏми, сыт и лъэныкъуэкӏи къихъумэну хуей. Ауэ ар къэхъумэкӏэ хъурэ? Пэжу ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейӏэ, захуэу ӏуэхум убгъэдыхьэн хуейӏэ? Сытми мис апхуэдэ гупсысэкӏэ зиӏэ, зиӏэ щыӏэ. Адрей гупыр а щӏэныгъэлӏ зи гугъу къытщӏым щыуагъэ къыщыбгъэдэкӏам дей, ар езым езыхэм фӏыуэ ялъагъуӏыми, ар къагъэсэбэп занщӏэу. Плъэгъуа, модэ щыуагъэ къыбгъэдэкӏа, плъэгъуа, абы жиӏар зыхэфха? Жарикӏи, дэ бжетӏатэӏэ, жарикӏи а зымкӏэ хаутэну, уедаӏуэ мыхъужыну мис ауэдэу ягъэӏуну хэтщ. Абы и лей зэрахьурэ, абы и ахэри щхьэзыфӏэфӏыныгъэм ихьуэрэ. Атӏэ дин зыхэлъ цӏыху гъэса, цӏыху зыхужаӏэ, ауэдэу бгъэдыхьэ. Атӏэ ипэкӏэ къызэрыхэдгъэщауэ, ауэдиз пэжрэ, ауэдиз фӏырэ, ауэдиз дахэрэ къызыбгъэдэкӏа цӏыхум зы щыуагъэ къыбгъэдэкӏам, щыуагъитӏ къыбгъэдэкӏам, абы щхьа ар хаутэ. Атӏэ и пэжагъым, и фӏагъым теухуауэ пщӏэ хуащӏ, мыдрейм теухуауэ мыр бегъымбарӏым, щымыуи щыӏэкъым. Щыуамэ, щыуащи, зэригъэзэхуэжын и щыуагъэр. Жарикӏи, мис ауэдэу ӏуэхум бгъэдохьэ. Нэхъ ипэӏуэкӏэ Ибн Таймие рахьимахуллах къыхигъэщауэ щытщ. Цӏыхум пщӏэшхуэ иӏэу, и щӏэныгъэ теухуауэ, дин хэлъ теухуауэ, ар сахьабэхэм я дей къыщыщӏэдзауэ, адэкӏэ табиинхэм, абыхэм иужькӏэ къэкӏуэжахэри хиубыдэу, мис апхуэдэу пщӏэшхуэ зиӏэ цӏыхум жи, зыгуэр щыжиӏэ щыӏэщ. А жиӏэр щӏэныгъэм къыхэмыхауэ, атӏэ иджтихьад гуэр ищӏ хуигъэфащэу. Езыр хуэмей, уеблэмэ зимыщӏэжу, щхьэзыфӏэфӏыныгъэ гуэри щэхуу хэлъынкӏэ хъунущ. Езы щӏэныгъэлӏым зимыщӏэжу зыгуэрым дихьэхынкӏэ хъунущ, зыгуэрым дишэхынкӏэ хъунущ. Мис апхуэдэу зыгуэр къыбгъэдокӏри, жи, апхуэдиз пщӏэ зиӏэм, цӏыхухэр фитнэ хедзэ. Гупитӏ зэращӏыкӏ занщӏэу. Зы гупым а пщӏэ хуэзыщӏхэм а лэжьыгъэ абы щыуагъэу къыбгъэдэкӏар захуэу къалъытэну хуейщ. Хьэуэ, ар щыуагъэкъым, захуэщ. Мыдрей гупыр ар хэзытэну хуейхэм занщӏэу ар къаубыдри, абыкӏэ хаутэну хуей. Уеблэмэ, щӏэныгъи бгъэдэмылъу, щӏэныгъэм фӏэӏэбыкӏыжрэ тхьэшынагъи хэмылъу, абы и фӏэӏэбыкӏыжрэ ӏимани бгъэдэмылъу абы щынагъэскӏэ диным щрашрэ апхуэдизкӏэ ирагъэлейри. Хъэуаридж, рауафид, хъариджит, рафидит зыхужаӏэ, ара зытекӏуэдэжа. Ноби зытекӏуадэр ара хъэуариджхэм зы гупыр хаутэ, рауафидхэм зы гупыр яӏэт. Атӏэ ику иту губзыгъэу ӏуэхум бгъэдыхьэхэм пщӏэ зыхуэфащэм пщӏэ хуащӏ. Хьэкъым, пэжым пщӏэ хуащӏри, цӏыхуми гущӏэгъу хуащӏ. Лӏо абы къикӏыр? Мис ар Ахьлу Суннэ уал Джэмаам лъабжьэу яӏэхэм ящыщщ. Хьэкъым пщӏэ хуащӏ, цӏыхум гущӏэгъу хуащӏ. Я хьэкъым пщӏэ хуэпщӏу щытмэ, мор щыуащи жыпӏэу а хьэкъыр хэбутэ. Мо щӏэныгъэлӏым и гъусэу хьэкъыр хэбутэ. Ауэдэ къабзэуи щӏэныгъэлӏым пщӏэ хубощӏ, фӏэгуэныхь мэхъу, гущӏэгъу хубощӏри, ари хэбутэ. Къыбгурыӏуа? Мис ауэдэ ӏуэхум убгъэдохь. Рафидитхэм лӏо ящӏар? Алий, Алий и унагъуэр, ахэр доӏэт пщӏэ худощӏ жари, хъарзынэ Алий пщӏэ зэрыхуащӏ. Дэри хуэтщӏ Алий пщӏэ. Ауэ абы и гъусэу адрей сахьабэхэр хаутэн хуейуэ ягъэува. Мыбы пщӏэ хуэтщӏмэ, мыдрейхэм пщӏэ хуэтщӏ хъунукъым, жаӏэу мис ауэдэу. Ауэдэу бгъэдохь. Ар хэт абы къахуэзыдэну? Ар къыхуэдэнукъым мыкӏэ щыт гупышхуэ муслъымэным. Мыкӏэ нэуасиб жыхуэтӏахэрщ, а хъэуариджхэр абы ящыщщ. Мис абыхэм я бгъэдыхьэкӏэ егъэлеиныгъэ зэрыхэлъым къыхэкӏкӏэ, езыхэм ирагъэлейри Алий хаутэну, мыдрей сахьабэхэр яӏэтыну ауэдэ иужь ихьахэм. Мис ауэдэу лъэныкъуитӏымкӏэ зэпекъурэ пэжыр а итӏум я зэхуакум докӏуадэ. Мыбдеж гъэщӏэгъуэну куэдым дежи ущрихьэлӏэу зы псалъэ ӏущ гуэр жиӏэнущ дэ Ибн Теймие. Рафидитхэм жи, рафидахэм. Макӏуэхэри жи. Я щӏэныгъэкӏи, я фӏыгъэкӏи зэхуэдэу, зэпэгъунэгъуу щыт цӏыхухэм я дей макӏуэри жи. Абыхэм ящыщ зы къыхашри, мис мыбы гуэныхьи щыуагъи зыри къыбгъэдэкӏым. Арикӏэ абыкӏэ яӏэтыну иужь ихьэщ. Йохь. Модрейм дуней тет гуэныхьри, щыуагъэри, фискъри, куфрри псори фӏащыну яужь йохьэ. Мохэр зэхуэдэ, зэпэгъунэгъуу щытщ. Абу Бэкри, Умэри, Усмани, Алии ахэр зэхуэдэ. Уэ абы зы къахэпшу, мис мыращ жыпӏэу, хэт уэ къыпхуэзыдэнур? Ар зэщхьыр жи. Мусэ алейхи сэламым дин къихьар зи фӏэщ хъуар хэт? Журтхэра. Исэ алейхи сэлам къихьа диныр зи фӏэщ хъуар чристэнхэра. Абыхэм ящӏэр сыт? Мусэ алейхи сэлам мис мыуэдэ фӏыгъуэхэр, мыуэдэ фӏыгъэхэр къыбгъэдэкӏази, ара бегъымбар, адрейхэр бегъымбарым жаӏэ. Чристэнхэр къоуври, Исэ алейхи сэлам мыхэр, мыхэр къыбгъэдэкӏаси, ара бегъымбар, мыдрейхэр бегъымбарым жаӏэ. Ауэ я нэр къызэтехауэ, щхьэзыфӏэфӏыныгъэм имыхьу щытамэ, ахэм ябгъэдэлъа хуэдэ дыдэ уеблэмэ нэхъыбэж Мухьэммэд бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам бгъэдэлъа. Абы жаӏа дыдэм хуэдэ, абы щӏигъужу бгъэдэлъа. Мор уи фӏэщ щыхъукӏэ, мыдрей уи фӏэщ мыхъункӏэ ӏэмал иӏэ. Мобы пщӏэ щыхуэпщӏкӏэ, мыбы пщӏэ хуэмыщӏынкӏэ ӏэмал иӏэ. Абы ещхьыркъабзэ шиитхэм ящӏэри. Иджы мис апхуэдэ зэхэтыкӏэ ӏейм дыкъелын папщӏэ ущие зыбжанэ зы щӏэныгъэлӏ дерс гуэрхэми къыхэща нэхъапэӏуэкӏэ. Нэхъ жьыуэ къыфхэтхэм ящӏэжыну ахэр. Абы и гугъу тщӏынура Алыхьым жиӏэмэ. Дэ зэман диӏэ. Мис апхуэдэ къытщымыщӏын папщӏэ, мокӏэ екъу, мыкӏэ къекъу, мис апхуэдэ щымыӏэн папщӏэ, щӏэныгъэ и зэгъэгъуэтыкӏэ тщӏэуэ, щӏэныгъэм и бгъэдыхьэкӏэ тщӏэуэ, мис апхуэдэу дыщытын хуей. Щӏэныгъэм теухуауэ щӏэныгъэлӏхэм мыр мыр цӏыхум хэлъын хуей, цӏыхум щӏэныгъэлӏ къыхэкӏын щхьэкӏэ жарикӏи, ӏуэхугъуих къыхагъэщ. Зыр гурыхуу щытын хуей, губзыгъэу гурыхуу, къыхуэубыду, а щӏэныгъэр хузэгъащӏэу, хуэӏыгъыу, хуэгъэткӏуу. Ар а зыр къащти, нобэ иджысту щӏэныгъэм и ужь итщ, щӏэныгъэ зригъэгъуэтыну зыщӏыпӏэ кӏуащ зыхужаӏэхэм уахэплъу щытмэ, уи гъын къигъакӏуэу ауэдэ, иджысту щӏэныгъэм пэрыхьахэм ящыщ куэду. Етӏуанэр хьирс жаӏэ. Хьирсым къикӏыр цӏыхур емызэшыжу иджыри къэсщӏарэт, иджыри къэсщӏарэт, иджыри хэзгъэхъуарэт, жиӏэу мис апхуэдэу щытын хуей. Гужьеяуэ щӏэныгъэм теухуауэ. Ауэдэ бгъэдыхьэкӏэ имыӏэу щытмэ, зыщӏыпӏи нэсыну. Ещанэр къулеягъэм щимыгъэкӏауэ, мылъкум щимыгъэкӏауэ, мылъку илъагъумэ, абы и гъусэу ежьу щымытын. Атӏэ уеблэмэ, мылъкум нэхъ хуэныкъуэу, мылъкум димыхьэхын хуэдэу мис апхуэдэу щытын жаӏэ. Дапщэ хъуа? Щы. Еплӏанэр гъурбэ жаӏэ. Гъурбэм сыт къикӏыр? Гъэрибу псэун жиӏэура. Нэгъуэщӏу жыпӏэу щытмэ, и ӏыхьлы, и благъэ, и ныбжьэгъу, жэрэгъухэм яхэкӏауэ тӏэкӏу щытын. Ар нэхъ къызэрохъулӏэр хамэ къэрал, хамэ къэрал щӏыпӏэ, хамэ щӏыпӏэ укӏуэмэ. Етхуанэр щӏэныгъэлӏым, еджам, устазым щӏэныгъэр къыбгъэдихын жаӏэ. Еханэр зэман куэд, зэман кӏыхь абы иригъэхьын. Мис ахэр зыхэлъ цӏыхум щӏэныгъэ къехъулӏэну, щӏэныгъэлӏ къыхэкӏыну Алыхьым жиӏэу щытмэ. Къыджепӏэжыфыну ахэр? А? Иӏэ зы къыджеӏэ. Япэ гурыхуэу щытын. Гурыхуэу щытын. Щыгъупщэжа? А? Сытыр жыпӏа? Хьирс. Сыт абы къикӏыр? Адыгэбзэкӏэ зэбгъэщӏауэ нэхъыфӏта? Хьирсу зэбгъэщӏа нэхъыфӏ. Тэмэм. Акӏэ. Хьирсу сыт? А? Мыбы дэ дыщигъэуапӏэ. Гъурбэ сыт? Хьэрыпыбзэм фегупсысурэ жысӏащ къащӏэхужа. Гъурбэ. Тэмэм. Рустам. Щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдихын. Ага. Джыри? Мылъкум щигъэкӏауэ щымытын, мылъкум димыхьэхын папщӏэ. Тэмэм. Акӏэ. Ага. Джыри къэна зыгуэр? Хьирсыр къэна? Хьирсыр сыт? А? Нтӏэ. Тэмэм. Дэ иджысту мыбдеж нэхъ къыхэдгъэщыну дызыхуейр иужьреитӏра. Иужьреитӏыр устазым, щӏэныгъэлӏым къыбгъэдихын щӏэныгъэ, тхылъхэм къримыджыкӏыу. Етӏуанэр зэман кӏыхь абы иригъэхьын. Кӏэщӏу сэ къэсщӏа, сэ сыхъуа, сынэсащ жиӏэу мытӏысыжу. Аитӏур нэхъ къыхэдгъэщыну дыхуейуэра. Щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэхын щӏыхуейр сыт щӏэныгъэр? Къыбгъэдэхын щӏыхуейр щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэр къыщыбгъэдэпхым и дей щӏэныгъэр къабзэу къыбгъэдохьэ, уи дей къос. Зэрыщыт дыдэм хуэдэу, уэ зэрыхуэбгъэфащэм хуэдэу, уэ узэресам хуэдэу, уэ къызэрыбгурыӏуам хуэдэу, атӏэ зэрыщыт дыдэм хуэдэу къыбгъэделъхьэ. Дауи щӏэныгъэлӏу щыту щытмэ. Ауэ абы и закъуэкъым щӏэныгъэм теухуауэ къохъулӏэ, абы и гъусэу къохъулӏэр. ӏэдэбагъ, гъэсэныгъэ жыхуаӏэр къыбгъэдыбох. Ар зэикӏи тхылъкӏэ къохъулӏэну. Нобэ ӏэдэбыншэу, нэмысыншэу плъагъухэм ар нэхъыбэ дыдэу къызыхэкӏхэм ящыщ тхылъхэм къызэрыраджыкӏыр я щӏэныгъэр. Аращи, цӏыхум, щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэр къыщыбгъэдихым и дей, щӏэныгъэр къыбгъэдех, абы и гъусэу гъэсэныгъэри къыбгъэдех. Ат-тэрбие жаӏэ хьэрыпхэм. Тэрбиер щӏэныгъэри хеубыдэ, гъэсэныгъэри хеубыдэ. Цӏыху гъэса жыхуаӏэр еджам и закъуэ, атӏэ гъэсауэ щытын хуей. Гъэсам и закъуэм, атӏэ еджауэ щытын хуей. Тӏур зэгъусэ хъумэ, мис итӏанэ ар цӏыху нэгъэса хъуура. Мис ауэдэу езыр езыгъаджэр, езыр езыгъаджэм пщӏэ хуищӏу еса иужькӏэ, а езыгъаджэр езыгъэджэжахэри, абы адэкӏэ къытетри, адэкӏэ къытетри, мис ауэдурэ дэкӏуейуэрэ псоми пщӏэ яхуищӏу мэхъу щӏэныгъэлӏхэм, имамхэм, диным пэрытхэм. Мис ауэдэу щӏэныгъэри гъэсэныгъэри ӏуэхум хэт мэхъу. Цӏыхум щӏэныгъэ къызыбгъэдих щӏэныгъэлӏыр езыр зи кӏуэцӏыр къикӏа и адэ-анэхэм хуэдэ дыдэ. Апхуэдэу егупсысын хуей. Абы къикӏыр сыт? Щӏэныгъэлӏ зи япэ имытым, щӏэныгъэлӏым щӏэныгъэ къыбгъэдэзымыхам, Адэ-анэ имыӏэ хуэдэура, лъэпкъ кӏапсэ жыхуаӏэм пымыщӏауэ ара? Атӏэ къыздикӏари, къыздихуари умыщӏэу утыкум къихьура ауэдэ цӏыхур? Дэ ди дин щӏэныгъэр зыми хуэдэжым дэ. Дыдейр зыпыщӏауэ щытын хуей, зым адрейм къыбгъэдихыурэ дэкӏуейуэрэ Пейгъэмбарым алейхи сэлату уэсселам дей нос. Мис ар зэрызэӏэпахыр а щӏэныгъэхэм, тхылъхэмкӏэ, атӏэ щӏэныгъэлӏхэмкӏэ. Аль-Имам ан-Нэуэуи рахьимэхуллах зы щӏэныгъэлӏхэм я тэрджэмэ жыхуаӏэр, я псэукӏам, сытам теухуауэ зыгуэр итхри, мыр жиӏа итӏанэ. Ахэр ди имам, ахэр ди нэхъыжь, Ахэр ди адэ-анэм ещхьщ, ди адэшхуэхэм ещхьщ, жери. Абыхэм я пӏэ ибгъэувэ хъунущ, жери. Муслим ибн Хъалид жерикӏи зы щӏэныгъэлӏ и гугъу ищӏри, Муслим, Алыхьыр арэзы зыхуэхъунур, фикъхым теухуауэ бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам дей нэсыжу ди адэшхуэхэм ящыщщ, жиӏа Муслимыр. Ди адэшхуэхэм ящыщщ. Армырауэ, щӏэныгъэр щӏэныгъэлӏхэм къыбгъэдэзымыха цӏыхур зыщӏыпӏи хабжэу щытакъым япэм. Нобэ сытми хабжэ щхьэкӏэ. Пщӏэи хуащӏу щытакъым. Уепсэлъэн хуейуи, уедэуэн хуейуи икӏи ауэдэ увыпӏэ утыку ирашу щытакъым. Абы щытмэ, абы и пэжым нэхърэ и щыуагъэр нэхъыбэу щытыну ӏэмал имыӏэу. Имам Ахьмэд рахьимэхуллах и зэманым а фитнэ къэхъуа, Къурӏэным теухуауэ фитнэ къэхъуа фощӏэрэ? Мис абы щыгъуэ абы нэхъыбэу хэтахэм ящыщ а Муӏтэзилэ жыхуаӏэ Ибн Аби Дуад жерикӏи. Абы утӏысрэ уепсалъэтэӏэ, жиӏэр къызыхих, нэгъуэщӏ фызэпсэлъатэм зыгуэру хуэбгъэкӏуэнт жерикӏи, Аль-Муӏтэсим хъалифэм къыжриӏащ щыта имам Ахьмэд. Фытӏыси фызэпсалъэ, жери. Абы щыгъуэ имам Ахьмэд слӏо жиӏат. Игъащӏэм щӏэныгъэлӏ и бжэӏупэ ӏуту сымылъэгъуа цӏыхум дауэ сызэрепсэлъэнум, сыт хуэдэбзэкӏэ жиӏа. Ани ауэдэм епсэлъэн хуейуэ къащыхъуххэтэкъым икӏи я пщэм дэлъуи къафӏэщӏтэкъым. Иджыри зы щапхъэ. Абу Джафар ад-Дауди жерикӏи, абы теухуауэ Аль-Къади Ияд лӏо жиӏэр. Сэ моду къыслъэӏэсащ абы теухуауэ. Абы цӏэ куэд къыхощ. Фцӏыху ди гугъурэ дыблокӏ. Фэ феплъыжми хъуну, ахэр итщ тыншу дэнкӏи. Къадый Ияд ар имам Маликихэм я щӏэныгъэлӏ нэхъ инхэм хабжэ. Абы жиӏэр сыт? Африкэм щыӏэ, Африкэ лъэныкъуэмкӏэ, Къайрауан жиӏэр Африкэ лъэныкъуэмрэ. А лъэныкъуэр Убайдит жарикӏи шиит, Фатимит, Убайдит жаӏэу шиитщ ар. Ахэм яубыдауэ щыта, уеблэмэ Мысырри яубыдауэ щыта абыхэм. Азхэр иджыту Азхэр жыхуаӏэр зыщӏар ахэрэ. Шиизмым хурагъэджэну ящӏауэ щыта Азхэр. А иужькӏэ Ахьлу Суннэм суннитым къаӏэрыхьэжри суннэр щаджу щащӏа. Сытми, ахэр, ахэрат абы щыгъуэ унафэщӏу щыӏэри, ахэр унафэщӏу щыӏэу, ауэдэу щыт пэтрэ мыуэдэ щӏэныгъэлӏхэр абыхэм я дей къыщынэри дэса, ауэдэу ящӏын хуеяӏым, жерикӏи шхыдэкӏи ар. Зыгуэр ад-Дауди жыхуэтӏа. Арати, абы щӏэныгъэлӏ дэсхэм зыкъыхуагъазэри, уэ а ӏуэхур зэхэбгъэкӏыну узиӏысыр сыт? Игъащӏэм щӏэныгъэлӏ дей ущеджаӏым уэ къыжраӏащ. Щӏэныгъэлӏ дей ущеджаӏым. Мис ар игу ирихьауэ Къадый Ияд къыхигъэщура? Абы щытмэ, ар езыр еджэжауэрат ад-Дауди. И щӏэныгъэ нэхъыбэу къызыдихар тхылърат. Мырауэ щӏэныгъэлӏхэм къабгъэдихауэ щытатэмэ, ауэдэу жиӏэнутэкъым, жи, а жиӏар. Пэж дыдэу щӏэныгъэр къылъэӏэсатэмэ, а щӏэныгъэлӏхэр а щӏыпӏэм щыӏэмэ, зэрынэхъыфӏыр къыгурыӏуэнут, жи абы. Абдежым дей а шиизмыр къекӏуэкӏыу щытми, Алыхьым фӏэмыфӏ къыщекӏуэкӏыу щытми, а щӏэныгъэлӏхэр абы исмэ, абдей къинэмэ, я щхьэ фӏэкӏа къафӏэмыӏуэхуу хьиджрэ тщӏынущ жаӏэу имыкӏмэ, ар зэрынэхъыфӏыр къыгурыӏуэнут. Щытмэ, ахэр абдей ису щытмэ, япэрауэ муслъымэн къабзэу диным тет абдей исыну, адэкӏи ӏуэхум зыгуэр хагъэщӏыну. Къыдгурыӏуа? Абы ещхьщ имам Абу Хьэнифэ рахьимэхуллах мэжджытым зы гуп щӏэсщ, фикъ щӏэныгъэр яджри, жари къыжраӏати, а гуп фикъыр зыджу щӏэсхэм нэхъыжь гуэр къащхьэщытщ, я езыгъаджэ. Хьэуэ, ауэдэ къащхьэщыткъым. Езыр-езыри йоджэж ар. Щыжаӏэм игъащӏэкӏэ бгъэдэсами фикъым фикъыр къагурыӏуэнукъым, жиӏа абы. Ани щӏэныгъэ къащхьэщымыс. Ара имам Малики ар къыхэдгъэщыжынси, щӏэныгъэр къызыбгъэдахыр гукӏэ куэд зригъэщӏауэ, щӏэныгъэм куэдрэ хущӏэкъуауэ, щӏэныгъэлӏхэм ябгъэдэсауэ, щӏэныгъэ бгъэдэлъым и мызакъуэу гьибадэти хэлъу, гъэсэныгъи бгъэдэлъу, тхьэшынагъи хэлъу, мис ауэдэу щытра нэгъуэщӏым щӏэныгъэ къыбгъэдэпх хъуну. Мис абы къыхэкӏкӏэ щӏэныгъэр тхылъым ихуа иужькӏэ ар ауэдэу ящӏэн хуея, ар ящӏэри дагъэунэхъуа жызыӏэ щӏэныгъэлӏ щыӏэ. Абы щытмэ, щӏэныгъэр я тхылъым имыхуэ ипэкӏэ щӏэныгъэм адрей щӏэныгъэлӏым адрей щӏэныгъэлӏым къыбгъэдихыжурэ къекӏуэкӏа. ӏуэхум хыхьэтри хуейхэрат, зыхузэфӏэкӏынухэрат, зыщӏыпӏэ нэзыгъэсыфри ахэрат. Ауэ иужькӏэ тхылъым иратхэ щӏэныгъэри, зыхуэфащэри зыхуэмыфащэри щӏэныгъэм пэрыхьа. Зыхуэмыфащэ гуэрым щӏэныгъэ бгъэдэлъу плъагъуу щытмэ, щӏэныгъэм хуэмыфэщэжу зищӏу, щӏэныгъэм пщӏэ хуэпщӏыжыну? Щӏэныгъэм пщӏэ хуэпщӏыжынукъым. Мис апхуэдэу щӏэныгъэр хаутащ, жерикӏи ар жызыӏэр Аль-Аузагъи, Аль-Имам Аль-Аузагъи, рахьимахуллаху таала. Ар щӏэныгъэлӏым къыбгъэдэпхыным теухуауэра? Зыгуэр упщӏэ фиӏэ жытӏам теухуауэ? Мыгурыӏуэгъуэ гуэр хэлъ? Пытщэну адэкӏэ? Акӏэ къыкӏэлъыкӏуэр сытыт етӏуанэ? Зэман кӏыхь. Нтӏэ, зэман кӏыхь абы ебгъэхьыныра? Мис абы и гугъу тщӏын иджыпсту Алыхьым иджыпсту. Ауэ абы ипэ къихуэу зыгуэрхэм фыхэмыкӏыжын щхьэ зыгуэр жытӏэн иджыри зэ. Мэжджыт, мэжджыту мы дунейм тетым я нэхъ лъапӏэр сыт хуэдэ мэжджытра? А, Мусэ? Хьэрэмыр дэтхэнэра? Мэккэ дэт хьэрэмра. Етӏуанэр? Мадинэ ещанэр? Акъса еплӏанэр? Къуба жиӏэрэ. Етхуанэр? А? Терек ямыщӏауэ дэтыр хебгъэубыдэнкӏэ хъуну. Къубам иужькӏэ дэтхэнэра? А? Нэхъ жьыращ ар. Нэхъ ныбжь зиӏэ, нэхъ ныбжь зиӏэ мэжджытра нэхъ лъапӏэр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу нэхъ иныр жаӏэ. Мэжджыт нэхъ иныр. Абы къыкӏэлъыкӏуэу нэхъ гъунэгъу. Ар уигу ирихьа, Мэчрэил? Нэхъ гъунэгъу. Акӏэ сыт жиӏэр? Цӏыхум и устазым, и егъэджакӏуэм, и шейхъым дерс здитыр ар нэхъыфӏщи, абыхэм нэхърэ. Сытхэм нэхърэ? Къубам иужькӏэ къакӏуэхэра зи гугъу ищӏыр. Къубам иужькӏэ къэкӏуахэм нэхърэ мор нэхъыфӏыжщи. Къэкӏуахэр сыт хуэдэ? Нэхъ жьыр, нэхъ иныр, нэхъ гъунэгъу. Ахэм нэхърэ дерс здекӏуэкӏ мэжджытыр нэхъыфӏщ. Лӏо щӏэнэхъыфӏыр? Щӏэнэхъыфӏыр ауэдэ мэжджытым нэмэзи щыпщӏыну, щӏэныгъи къыщӏэпхыну, ауэ щӏэныгъэм и закъуэм абдей къыщӏэпхыну. Щӏэныгъэтӏэ жэщи махуи екӏуэкӏ дерсыр. Атӏэ болъагъу щӏэныгъэлӏ и псэлъэкӏэ, и зыщӏыкӏэ, е зыгуэр къыбгъэдохьэри йоупщӏ зыгуэркӏэ. Нэгъуэщӏ. Мис ахэм, мис ахэр дерсым зэи щыплъагъунукъым икӏи къыбгурыӏуэнукъым. Аращи, ар абыкӏи фейдэ къыхыбох жиӏэура. Ибн Аббас, радиаллаху анхума, абы теухуауэ ди щапхъэ псом икӏи. Щӏэныгъэ зыбгъэдэлъ, мис мыбы щӏэныгъэ бгъэдэлъ зыхужаӏэм и дей кӏуэти, и бжэм теуӏуэтэкъым жи зэикӏи, икӏи джэтэкъым. Атӏэ и бжэщхьэӏум тетӏысхьэти, тест, къыщӏэкӏыхукӏэ езыр. Мыбы щытмэ, джэмэ нэгъуэщӏи зигъэпсэхуу ирохьэлӏэ, и ӏуэху иӏэщ жиӏэти, имыгъэпӏейтеин щхьа мис апхуэдизу пщӏэ хуищӏу ӏуэхум бгъэдыхьэт. Мырауэ, езым и закъуэ цӏыхум зищӏыжрэ илъэс, илъэситӏ, уеблэмэ нэхъ мащӏэжкӏэ щӏэныгъэм пэрытрэ иужькӏэ зыщӏыпӏэ нэса и гугъэжу утыкум къихьу щытмэ, абы ауан, ауан къызэращӏын ӏуэху зэрихурэ. Ауэ иджыпсту ауан укъащӏыжынукъым, иджыпсту. Иджыпсту я фӏэщ зыпщӏыфыну. Псори я фӏэщ хъуа, хъууэ хъуат. А нэхъ хьэдэгъуэдахэ дыдэр жыпӏэу къэтӏысу щытми, къодэӏуэн бгъуэтынущ. Дэнэ ущымыӏами, щӏэныгъэлӏ и гъунэгъуу щыт, жаӏэу мис ар я ущием щыщу щыта щӏэныгъэлӏым. Абы зы хъыбар гуэр иӏэщи, а хъыбарымкӏэ духыжын нобэрей ди дерс. Абдулла ибн Аби Муса Тустари жарири Аль-Аузаи имам дей сыкӏуат. Абы зэ щыӏэу къызэупщӏащ, сыкъыздикӏа, сыкъызыхэкӏа щхьэмкӏэ къызэупщӏурэ жесӏащ си хъыбарыр. А Абдулла япэм мажусий диным иту Ауэдэу щытат. Мажусий диныр хыфӏидзэри, муслъымэн диныр къищтат. Арати, адэ уиӏэ жиӏауэ, уи адэ псэу. Нтӏэ, мыуэдэу Иракым дэс жесӏащ. Мажусий диным итщ жысӏащ ар иджыри. Мажусий, мажусу щытщ иджыри. Нтӏэ, жиӏа, бгъэзэжрэ умыщӏэхыу жепӏэм дахэ цӏыкӏуу бгъэдэплъхьэмэ, диныр къищтэнкӏэ хъунущ, жиӏащ. Ауэдэу уеплърэ ӏуэхум, жери щӏоупщӏэж, соплъ, жери. Ади къэзгъэзэжри, ди адэр сымаджэ хьэлъэу телъу сыкърихьэлӏэжащ. Ади къызэупщӏа, дэнэ ущыӏа, дауэдэу ухъуа, жери си хъыбарыр жесӏэри, диныр къызэрыщтари жесӏэри, къызжеӏэт, жиӏа, диныр зэрызэхэлъри зиӏисри, къызгурыгъаӏуэт, жери икӏи, бгъэдэслъхьэри, диныр къищтащ, ди адэм. Диныр къищтэри, абы тету дунейм ехыжащ, жери. Мис ара щӏыжаӏэр, дэнэ ущыӏэми, щӏэныгъэлӏым пэгъунэгъуу щыт, щӏэныгъэлӏым ущигъэуэнукъым, жиӏэурэ. Ар къыжриӏэри, ауэ чэнджэщкӏэ къигъэзэжри, мо и псэр хэмыкӏ ипэкӏэ кърихьэлӏэжри, мис ауэдэу и насыпыр къикӏауэ щыта. Абыкӏэ духыну фыкъэдгъэгугъатэӏэ. Аращи, ди псалъэм депцӏыжын. Адрей етӏуанэ жыхуэтӏам, Алыхьым жиӏэу щытмэ, ди дерс къакӏуэм тепсэлъыхьын. Мыр тӏэкӏу дытекӏауэ хуэдэу щыт ди дерсхэмрэ. Ауэ дытекӏами, фӏыкӏэ дытекӏауэра. Дыгъуэщаӏым, Алыхьым жиӏэмэ. Дымыгъуэщэн щхьэкӏэ дытехьауэра мыбы. Аращи, нобэ зэхэтхам и сэбэп Алыхьым къыдигъэкӏ. Фэри псапэ куэд Алыхьым фхуищӏ. Ва саллаллаху ва саллам аля набийна Мухаммад, вальхамдулиллахи раббил аламин.